ni 39nak. Kan ruahban hnakin ṭha sawn. Hla thar an sak ih, nangmah cu cazual latu dingah le cazik phoihtu dingah na tlak a si. Ziangahtile thahnak na tuar zo ih, na thihnak thawngin phunkip, hnamkip le ṭongtin hrintin ihsin mi tampi Pathian hrangah na lei zo a si. Kan Pathian riantu dingah puithiam phun le siangpahrang uknak ah annih cu na tuah zo ih, annih in leitlun an uk ding, tiah an ti. Thuphuan bung 5 cang 9 in cang 10. Pathian ih vancung uknak cu kan thinlung ih kan suangtuah bantawk hnak ih let in ṭha sawnmi a si. Leitlun hmun tintian ih kan unau pawl thawn hmunkhat ah siangpahrang kan biak tlang leh tikah, lei kan dam lai ih Thuthang ṭha ruangah harsatnak kan rak tonmi hmuahhmuah thim ding an um lo ding. Cuih ni ah tuihni ih na siaherhmi thlarau mi pakhat, Thuthang ṭha na simmi mi pakhat, Pathian uknak sung lut ve ding ih na sawmmi mi pakhat na tong ding maw? Sualnak zianghman um nawn lonak hmunah Pathian kan biak tlang tikah kan siaherhmi mi pakhat ih in telpi ve theinak dingah thla kan cam pei.